xav hais, xav tsis txog tias kuv rov qab los sawv puag saum no ua yeeb yam rau nej saib. Nyob zoo, tsis hais tus loj tus me, tus laus tus hluas, tus pham pham tus yuag, nyob zoo sawv daws. Kuv xav ua tsaug rau tag nrho cov neeg es muab lub koom txoos no sib tso ua ke na, muab ua ke nws thiaj zoo li no, nws zoo nkauj kawg, ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Kuv tuaj kev deb tuaj thiab kuv tuaj lub zos hu ua Canton no, Canton, nws deb kawg li na, ok. Kuv me ntsis sab thiab, yog kuv hais lus tsis meej uas hais lus tsis nkag siab no ces thov zam txim pub thiab na. Peb Hmoob cov lus mas nws tsawg tsawg heev, yog muab piv rau Meskas cov lus na. Tsis tau txhais hais tias nws yog ib qho phem, kuv tsis tau hais tias nws yog ib qho zoo thiab. Qhov yog ib qho zoo mas yog thaum peb muab Hmoob cov lus sib txuas ua ke na, sib txuas sib rho ua ke es muab hu tawm, muab hu nkauj tawm zoo hnub no, nws zoo mloog heev. Twb yog vim li ntawd kuv thiaj xav hu ib zaj nkauj paj huam rau peb mloog. Zaj nkauj paj huam no mas kuv yog tus sau kiag na. Kuv yog tus sau kiag, kuv xav ua kuv tus kwv Ntxawg tsaug vim tias nws pab qhia rau kuv hais tias kuv no yeej sau tau nkauj thiab vim tias loj hlob tuaj mas lus Hmoob mas tsis keej na yog. Vim li ntawd kuv thiaj xav ua kuv tus Vajtswv tsaug thiab nws txhawb kuv lub zog kuv thiaj sau tiav. Sau nkauj xwb mas nws yeej tsis yooj yim na, nws nyuaj, nws nyuaj yog yus tsis tau sau dua na. Hauv kuv zaj nkauj kuv tso ob lo lus Meskas. Yog nej xav hais tias nej, ib pliag kuv hu es nej xav hais tias nej paub, nej hnov nej paub thiab na, ces ib pliag nej los twv na, thaum kuv hu tas nej los twv, yog nej twv yog ces kuv muab 20 dua kiag na, 20 dua tus twv tau ob lo lus ntawd os. Ho yog twv tsis tau, ho twv tau ib qho xwb ces muab 5 dua xwb na. Muab kuv rov hais ib zaug ntxiv dua, kuv zaj nkauj mas muaj ob lo lus Meskas nyob hauv. Yog nej twv tau ob lo lus no kiag ces kuv muab 20 dua kiag na, ho yog ib qho xwb ces muab 5 dua xwb. Ok, mloog kom zoo na. Kuv lub npe hu ua Michael, kuv lub xeem yog Hmoob Lis. Kuv yuav nthuav txog kuv lub neej kom nej paub tus neeg li kuv, hais tias kuv no yog neeg twg, mloog seb kuv txawv qhov twg. Thaum kuv yau niam txiv tau hais, tub txhob pais rhais ua neeg phem, vim kuv cem tsis mloog nkawd lus, kuv lub neej thiaj tsaus zuj zus. Kuv tseem nco muaj ntau zaus, kev lom zem yog thaum kuv nyiag, thaum kuv txeeb luag li khoom, luag khiav qeeb kuv khiav ceev, kuv thiaj tau lawv cov zoo. Kuv thiaj tau lub npe tub sab. Tsis tas li ntawd kuv tau nyiag nyiaj thiab kuv nyiam kev twv txiaj kom thiaj tau nyiaj ntau ntau. Thaum kuv swb kuv chim heev, zoo li kuv tau poob peev. Kuv xav deev hluas nkauj zoo nkauj, kuv xav ua li kuv siab nyiam, vim lub siab nws phem qias tshaj, rho los ntaj los nkaug tsis mob, siv phom los tua los yuav tsis tshab, vim kuv lub siab nws tau tawv heev, thiaj tsis lees tsis txais lwm tus kev pab, thiaj tau poob mus taug txoj kev fab fab. Thaum kuv muaj 19 xyoo ntau, kuv tau ntsib tus Tswv Yexus, ua rau kuv lub neej pauv tas, ua rau kuv lub siab txawv tas. Kuv thiaj lees kuv yog neeg txhaum thaum kuv pom thiab to taub tias kuv tawv nrhau cov lus nws sau. Pog thiab niam tsis nkag siab, nkawd hais rau kuv, cas yuav muab cov khoom koj nyiam thiab khoom koj ntshaw cuag pob tseg zoo li ntawd. Kuv yeej paub tias cov khoom yog khoom tsis zoo, yuav tsis haum Vajtswv siab. Kuv yuav pib lub neej tshiab nrog Yexus mloog nws qhia. Nyeem cov lus nws sau cia, nws yeej yog kuv txoj sia. Thaum yuav tawm tsev kuv hais rau txiv, tsis yog tsis hlub kuv thiaj yuav mus, twb yog Yexus muab wb sib nrug, vim wb ob tug kev ntseeg tsis zoo ib yam, kuv thiaj li xam thiab tau kawm qhov tseeb. Coj los qhia rau peb Hmoob tias txhob poob mus rau ntuj tsaus, twb muaj tus los pab peb lawm, kom thiaj dim peb lub txim. Yim xyoo twb tau nrhau mus lawm, kuv tus nov tseem sawv khov kho, nrog Yexus sib raug zoo, tawm mus qhia txoj moo zoo, kom lawv paub lawv thiaj nyoog, es los txais tus Cawmseej. Lawv ho khav tias lawv keej thiaj tsis yuav nws los hauv lawv lub neej. Kuv thiaj hais tias txhob dag yus tus kheej, thaum mob me me yus thev twb tsis tau. Txhob xav hais tias yuav uv tau thaum Vajtswv muab rau txim. Kav tsij los hais thov txim, nws yeej yuav zam lub txim kom thiaj dim nws lub hwj chim. Kuv zaj nkauj los xaus li no, vam thiab cia siab nej tau hnov kuv cov lus hais txog qhia txog piav txog kuv lub neej. Ua tsaug ntau. Puas muaj leej twg kam los twv thiab? Puas muaj leej twg kam los twv? Luag kiag ces kav tsij los kiag xwb ntag. First word, right? Michael. Yeah. Okay, second word. Damn it, close. You did get the first one right. Okay, tsib dua na. Tsib dua thiab. Thank you. Ua tsaug ntau. Puab tej nrov rau Meej Vwj. Puas muaj leej twg kam los twv thiab? Puas muaj leej twg? Yog txaj muag no ces tsuas yog los twv yog ntawd na. Tus thib ob yog Lis. Tsis yog, tsis yog. Zoo kawg mas tsis yog. Puas muaj leej twg thiab? Kav tsij los yog ntawd na. Second one, Canton. Tsis yog, tsis yog. Nws zoo kawg tsis yog. The second word is far. Tsis yog thiab. Tsis yog thiab. Nws zoo kawg mas tsis yog. Tsis yog thiab. Puas yog study? Tsis yog. Tsis yog thiab, tsis ua cas. Tsis ua cas. Puas muaj leej twg thiab? Kav tsij los na, yog nej xav tias nej paub thiab na. Ho yog txaj muag no ces thaum kuv mus zaum na, ces kav tsij los nrog kuv tham yeej tsis lig na. Ua tsaug ntau. Thov sawv daws noj qab nyob zoo mus rau lwm xyoo na. Tes nrov ib zaug ntxiv rau Michael Lis soj.